Se on ihan vaata. Se ei ole Ei, siinä on herästä ma andiamo ja sellele järgnevad Tammel Fookus. Jaak, ma olen nüüd see 8 aasta juba filmid siin ja Jaak ka filmib, eks ole. Aga no vaatame, kuidas sellest läheb. Eelmine aasta läks natuke nässu. Aitab. Joo. Saanko herra kätellä sinua? Arvostan työtä sinua. Arvostan. Keep it up. Keep it up. Joo. Räjäytellä.